Kalau ditembak. Coba bahaya nggak? Ini ya, oh nggak bahaya, ini mah busa ya. Ini bahaya. Enggak, lihat sini dulu busa tuh nggak bahaya ya teman-teman. Tembakannya nggak bikin sakit. Tembakan nerep. Senjata apa itu? Coba tembak. Coba tembak. Isi peluru. Jangan ke bapak. Oh no. Pasang dulu itu kalengnya. Pas kitanya di sini. Siap-siap. Bidik. Santai. Lagi. Yang benar masangnya makanya aku. Oh, Yang benar, habis guys. Yang benar masangnya. Guys, isi bodoh ya. Oke, siap bos. Guys, aku akhirnya ompong. Mana? Itu kena tembakan? Bukan. Kena ada. Oh. Oh, kirain kena tembakan, itu mah kena permen. Makanya kalau sudah makan permen terus sikat gigi. Gini. Oh ya, Guys, tembakan. mau cobain nggak? Oh. Kalau mau cobain beli dong. Bapak pinjam. Eh, Bentar. Sini, bentar. Udah dipasangin belum? Tuh, lihat. Udah udah dipasangin belum? dah. Pas. Udah disiapin itunya. Aduh, yang lagi. Ini benerin dulu. Siap, bapain. Tunggu pegang. Kena nggak ya? Kena. Kenapa? Udah. Yuk pasang dulu itunya. Dek. Tengoknya. Iya. Boleh. Cobain. Rusak apa enggak? 2, 3. Belinya gimana? Sudah ya guys. Dadah.